Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Накъыгъэм и 31-м ди лъэпкъым и щыгъуэщӏэж махуэм Черкесскрэ Али-Бэрдыкъуэрэ щиӏэ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъым и деж зэхуэс щрагъэкӏуэкӏащ. Къэралым и еджапӏэхэм къыщеуащ иужьрей уэзджынэ. Хьэбэз курыт еджапӏэр къэзыух ныбжьыщӏэ пщыкӏузым я махуэщӏыр ӏэтауэ хуагъэлъэпӏащ. Черкесск дэт юбилейнэ спорт уардэунэм деж ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэмкӏэ зэныбжьэгъуныгъэм и кубокым зыщӏэбэна урысейпсо зэпеуэхэр щызэхэтащ. Накъыгъэм и 31-м адыгэ лъэпкъым и щыгъуэщӏэж махуэм адыгэу дунейм тетым ягу къагъэкӏыжащ Кавказ зауэжьым лъэпкъым къыхуихьа нэщӏэбжьэр. Черкесск и деж щиӏэ фэеплъым и пащхьэ пэкӏу щызэхэтащ. Абы къекӏуэлӏахэт Къэрэшей-Шэрджэс правительствэм и лӏыкӏуэхэр, бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэм я лэжьакӏуэхэр, къалэдэсхэр, район зэхуэмыдэхэм къикӏа нэхъыжьыфӏхэри щӏэблэщӏэхэри. Лъэпкъым и 3%-р хамэ къэралхэм къыщыхута адыгэхэм ягъэува гуауэр зыхащӏэу къэпсэлъащ республикэм ис лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я лӏыкӏуэхэр. Сыту жыпӏэмэ, ахэм ящыщ дэтхэнэ зыми зэман зэхуэмыдэхэм япэщӏэкӏащ уи хэкум упэӏэщӏэу упсэуныр зыхуэдэр. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым пэкӏур зэтеувыӏэри, хэкӏуэдахэм я фэеплъу зы дакъикъэкӏэ щыму щытахэщ. Иужькӏэ удз гъэгъахэр уэру тралъхьащ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным. Хабзэ зэрыхъуауэ Али-Бэрдыкъуэ къуажапщэм Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным и дежи а махуэм зэхуэс щрагъэкӏуэкӏащ. Убгъуауэ мы ӏуэхугъуэм щыщ репортажым ди ныщхьэбэрей икӏыгъуэм феплъыфынущ. Тхьэмахуэ кӏуам Налшык къалэ щызэхэтащ лъэпкъыбэ щӏэнӏуатэ зэхуэс. Ар теухуат адыгэхэм я блэкӏам, я нобэм, я къэкӏуэнум. Ди корреспондент Щакӏуэ Мусалий, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алийрэ Къэрэшей-Шэрджэс щӏэныгъэ-гуманитар институтым и унафэщӏ Тхьэгъэпсэу Рэмэзанрэ захуигъэзащ щӏэнӏуатэ зэхыхьэр гъэпсауэ зэрыщытам зыщагъэгъуэзэну. Фонд президентских грантов жыхуиӏэр Дунейпсо Хасэм мис илъэс ещанэ хъуауэ мис мыбы хэт. Ар зи фӏыщӏэр езы ди тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий зэрыжиӏэм хуэдэу Дунейпсо Хасэм хэту хъуам я фӏыщӏэ жи. Мис апхуэдэу дзыхь къытхуащӏу, мис мыпхуэдэу къытхуагъэкӏуатэу, мис мыпхуэдэ фондхэмкӏэ реализовать дыщӏу дэ ди проектхэр. Ну, мис мыбы и цӏэтэр зы махуэ екӏуэкӏам адыгэхэр зэрыщыӏахэр, зэрыщытыр, адэкӏэ зэрыхъуну ди псэукӏэ щыӏэкӏэхэм дытепсэлъыхьу. Абы папщӏэ зэхуашэса езы Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу щӏэныгъэм пыщӏахэр, властым хэтхэр, мис мы хасэм хэтхэр, Дунейпсо Хасэм хэтхэр. Итӏанэ онлайнкӏэ Иордание, мыстыр Израилым щыщхэр, Тыркум я КАФФЕД-м и тхьэмадэр. Ахэр псори къыхэта. Нобэ ӏэмал щыӏэхэмкӏэ мис мы интернет сытхэр къыбогъэсэбэпри, узэбгъэдэсым хуэдэу узопсалъэ. Фӏы дыдэу екӏуэкӏа программэм хэтыну хуейуэ хъуар псори хэта, тхылъхэр ятхахэри псори ди пащхьэ къралъхьэжри, ар иджыри тхылъ псори иту къыдагъэкӏыжыну мис апхуэдэу дыпоплъэ. Псоми я жагъуэ зэрыхъуну зэрыжаӏэр къэпсэлъахэм именно адыгэбзэ зэрыкӏуэдым щхьа, адыгэ хабзэ зэрыкӏуэдым щхьа. Гамзатов жиӏауэ, си бзэр пщэдей кӏуэдынумэ, сэ нобэ сылӏэми нэхъыфӏщ, жери. Мы къэралым зэрекӏуэкӏ ӏуэхухэмкӏэ ухуеймэ едэянэм бзэр, адыгэбзэр яджынкӏэ хуиту. Адыгэбзэ къуэдейкъым а бзэуэ хъуар, ухуеймэ ямыджынкӏэ ухуиту, хуимыту апхуэдэу щытщ. Къыщыпсалъэм щыгъуэ яжесӏа, ар дауэ зэрыхъуар, географиер едгъаджэ хъуну фыхуей, геометрие феджэну фыхуей жоуэ адэ-анэм еупщӏкъым, ауэ езым къыдалъхуа бзэм щхьэкӏэ хьэ еупщӏын хуей жоуэ. Бзэр сабийхэм ямыцӏыхужмэ, хабзэр яӏэщӏэхуну икӏи уи жагъуэ зэрыхъунщи тӏэщӏоху. Щӏэныгъэ зиӏэ къэпсэлъахэм жаӏэр дауэ щымытми, иджыступцӏэ къэралым ди бзэр тцӏыхун щхьэкӏэ, ди къекӏуэкӏыкӏар тцӏыхун щхьэкӏэ, абы куэд къэралым къригъэкӏуэкӏын щӏидза. Уже абы щхьэкӏэ ахъшэ къриту щӏидза, зывгъэцӏыху, зыщывмыгъэгъупщэ сыт жери. Дэ социологический опрос жыхуиӏэр едгъэкӏуэкӏати, дэ ди ученыхэм ирагъэкӏуэкӏати, ари абдежым щыжаӏа. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, 90%, например, сабийхэм школхэм езыхэр. С удовольствием зрагъэцӏыхурт. Унагъуэм щызопсалъэ адыгэбзэкӏэ, ауэ адыгэ щӏалэ цӏыкӏуитӏ, адыгэ хъыджэбз цӏыкӏуитӏ зэхуэзамэ урысыбзэкӏэ зопсалъэ. Ахэр хуэм-хуэмурэ къутэн хуей. Делегацэ дэ дыкӏуахэм ахуэдэу къиӏэта Дзыбэ Айшэт адыгэхэм тепсэлъыхьу. Адыгэ, абазэх, дэ дызэрызэкъуэшым, дызэрызэкъуэтым, дэ зэрыхэбгъэкӏ мыхъунур, дэ адыгэ жытӏэу абазэр лъэныкъуэ тщӏы зэрымыхъунум, апхуэдэу куэду къытепсэлъыхьа. Цӏыхухэм я ӏизынхэр щӏэзыплъыкӏ федеральнэ къулыкъум къызэритымкӏэ, иужьрей зэманым хохъуэр ӏэщхэм къапкърыхьэ узыфэхэр, клещ лӏэужьыгъуэхэри абы хэтыжу. Абы зэрыпэщӏэтымрэ зэфӏах ӏуэхугъуэхэмрэ хуэгъэзащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Илъэс щэ бжыгъэ хъуауэ цӏыхумрэ ӏэщымрэ къызэдокӏуэкӏ. Ахэм къыдат лымрэ шэмрэ ерыскъы нэхъыщхьэхэм ящыщу щыщыткӏэ, цӏыхум и узыншагъэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ зэрихуэ ӏэщӏэвыщӏэхэм уз зэхуэмыдэхэр къемыуэлӏэныр. А псор зэрипхыу республикэм и хэгъуэгухэм щолажьэр ветеринар станцхэр. Сибиркэ хыдолъхьэ, ящур, и илъэсым къэс, зэрыжысӏам хуэдэу, тӏэурэ лъы хыдош. Бжьыхьэрэ гъатхэ лъы хэтшу на бруцеллез исследовать дощӏ. Сымаджэхэр зыӏудогъэкӏ, мысту мясокомбинатхэм сдавать идогъэщӏ. Адрейхэр имыуцӏэпӏын щхьэкӏэ, ар иуцӏэпӏыхукӏэрэ всё-таки ӏэщыр ӏэщи, ӏэщым цӏыху щыбгъэдохьэ, нэгъуэщӏ цӏыхухэр заражать ещӏ. Шэм шэм йофэ, шэр заражать ещӏри, цӏыхухэр имыгъэсымэджэн щхьэкӏэ, бруцеллез зэрыхэкӏым хуэдэу ахэр занщӏэу ӏудогъэшхэ. Иужьрей илъэсхэм ди щӏыналъэм щытепщэщ ӏэщхэми, уеблэмэ цӏыхухэми яхуэлъэ мэлхьэпӏацӏэр, пироплазмоз уз хьэлъэр къызыхэкӏыр. Икӏи мыбдеж псом нэхъыщхьэр клещыр къызэдзэкъа ӏэщым и щытыкӏэм гу лъыптэнырщ. Зэман кӏэщӏкӏэ иужь уихьэмэ, махуищ-плӏым къриубыдэу былымыр и лъэ тоувэжыр, хэбгъэкӏуасэмэ, къыщыпхуемыгъэлыр нэхъыбэщ. Къеузын щӏедзэри, уже къеузын зэщӏидза, уже махуэ зытӏущкӏэ хьэлъэ ещӏ ӏэщыр къэмытэджыжыфу даже. И ахэр къемыхьэлӏэн, мыст къемыуэн щхьэкӏэ а клещыр. Цӏыхухэр къакӏуэрэ гын ящтэ, гын диӏэщи, гынхэр яттурэ ягъэпскӏ жэмхэри, и мыст клещыр къабгъэдыхьэкъым абы мысткӏэ. Псалъэм папщӏэ, щӏагъуэ абы хэзымыщӏыкӏ цӏыхум дауэ гу зэрылъитэн хуейр а ӏэщым клещ къызэредзэкъар? Ӏэщыр ӏэхъуэ къикӏыжмэ, просто бгъэдыхьэу здеплъым болъагъу езыхэр клещхэр хэсу. И даже умылъагъумэ е гу лъамытамэ, ӏэщыр аппетитыр мэкӏуэд, шэр мэкӏуэд. И состояние къудеймкӏэ уже къэплъагъуну. Адэмокъуэ Хьэзрэт ӏэщхэм я узыншагъэм щыкӏэлъоплъ Адыгэ-Хьэблэ и деж. Абы къыдэкӏуэу къалэм ветаптекэ щегъэлажьэр цӏыхухэм сэбэпи чэнджэщэгъуи яхуэхъуу, хущхъуэхэмкӏи ящхьэпэу. Ниазидин жыуэ щыӏэщ къыщеузым дей псалъэ папщӏэ. Мис мы порошковэ ниазидин къемыузу узым пежьэну хуеймэ, Бабизан жэуэ зы, пиростоп сытми зэмылӏэужьыгъуэу щы мэхъу. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэм нэхъ ну ирихьэлӏам, зи ӏэщ сымаджэ хъуам узыр къежьэхукӏэ емыжьэу мастэр халъхьэ мис ауэдэу хущхъуэр. Абы и гущӏыӏужкӏэ къемыдзэгъэн щхьэкӏэ ягъэпскӏ, езы мэлхьэпӏацӏэр къемыдзакъэмэ, узри къыпкърыхьэкъыми, апхуэдэуи мэхъу. Ауэ махуэ къэс пхуэгъэпскӏкъым, тхьэмахуэ къэс пхуэгъэпскӏкъыми, мис мы хущхъуэр хэплъхьэн хуей кӏэщӏ жыпӏэмэ. Шэджагъуэхуэгъазэщи, ӏэщхэр хуэмурэ псы ефапӏэмкӏэ къеху Хьэбэз къуажэм и ӏэхъуэ Даур Ахьмэд. Ар иропсалъэр гъэ блэкӏар уэгъуу зэрекӏуэкӏам къыхэкӏыу къуажэ жэмхэр мащӏэ дыдэ зэрыхъуам, илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, щищым нэс ӏэхъуэ къакӏуэу щытамэ, нобэ ахэр тхущӏ къудейщ зэрыхъужыр. И нэхъыбэм ӏэхъуэрщ жэмхэм я щытыкӏэм зызэрихъуэжым, дагъуэ зэриӏэм гу лъызытэр. Икӏи къыхегъэщ, унагъуэхэм хъыбар яригъэщӏа нэужь, ахэри гурыӏуэгъуэ хэлъу ӏуэхум зэрыпыкъуэкӏыр. Ещэр Муминат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь ди къэхъукъащӏэ нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэшх къыщешхынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиблым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуз хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж уэшх къыщешхынущ, махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Миш, ну чем тебе так нравится Ситилинк? Отличный магазин бытовой техники и электроники. Широкий ассортимент. Можно оформить доставку или забрать самому из пункта выдачи. Низкие цены, прямые поставки от производителей. Миш, может, хватит уже? А еще у них сайт удобный. Вау, только 7 дней, 1000 товаров по рублю и суперцены на все. В новом магазине Ситилинк в Черкесске. Ждем вас. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Пискор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебелдиге дери газ быргылана тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социалдык маанилиги болгон мекандардын курулушу башталмак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаӡааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. Щэбэт кӏуам ди республикэм и школхэм къыщеуащ иужьрей уэзджынэ. Дэнэкӏи хуэдэу а махуэр ӏэтауэ щагъэлъэпӏащ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм. Абы щыӏащ ди тезых гупыр. Зи псэм адыгэныр хэпсыхьауэ зыхэлъ ди адыгэ классыр. Еджапӏэ зэхуэмыдэхэм щыпащэнущ я щӏэныгъэм, ауэ мыхэр псори зы зыщӏыр зыщ, адыгэхэщ. Адыгэ макъамэрэ ӏэгуауэрэкӏэ еджапӏэ пщӏантӏэ хуитышхуэ гъэщӏэрэщӏам кърагъэблэгъа ныбжьыщӏэхэм я теплъэ зэкӏужхэмкӏэ гурыӏуэгъуэт утыку къихьа гупыр адыгэ гупсысэкӏэм зэрыщӏапӏыкӏар. Курыт еджапӏэм и унафэщӏ Хъупсырокъуэ Иринэ зыуэ щыт экзаменхэм хэтыну хуитыныгъэ зэраӏэр яхуигъэнаӏуа нэужь, 291 гъэм иужьрей уэзджынэр къызыхуеуэ нэрыбгэ пщыкӏузрэ абы я егъэджакӏуэ Шэрджэс Расьятрэ лъэпкъ нагъыщэм ещхьу дыщэпскӏэ зэщӏэлыдэ вагъуэ пщыкӏутӏым бгъэдэувахэщ. Щагъэӏуащ мы утыкум и деж пэщӏэдзэ классхэм ахэр щезыгъэджахэм я цӏэхэри, Сидакъ Галинэ, Сидакъ Динэ, Ажий Маринэ сымэ. Мыпхуэдэ гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэм зэрыщыхабзэу япэ классхэр къэзыуххэм усэ сатырхэр я ныбжьэгъу нэхъыжьхэм хуагъэфэщащ икӏи лентӏхэр фӏалъхьащ. Гуфӏэгъуэ зэхуэсым псалъэ зыхуагъэфэща Хьэбэз райсоветым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзан еджапӏэр къэзыуххэм иужьрей уэзджынэр угъурлы яхуэхъуну, гъащӏэм увыпӏэ лъагэ щагъуэтыну яхъуэхъуащ. Къинэмыщӏауэ, абы и пщэ къралъхьа зы ӏуэхуфӏи игъэзэщӏащ. Дуней псом и Артийскэ комитетым къыбгъэдэкӏыу Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэкӏэ ирагъэкӏуэкӏ конкурсым и щӏыхь тхылърэ нагъыщэрэ хуигъэфэщащ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэкӏэ езыгъаджэ Шэрджэс Расьят. Хьэбэз райсоветым къыбгъэдэкӏ щӏыхь тхылъхэр Тэмазэ Рэмэзан яхуигъэфэщащ курыт еджапӏэм щылажьэ егъэджакӏуэхэм. Хьэбэз районым и администрацэм и ӏэтащхьэ Жу Тимур, Хьэбэз районым егъэджэныгъэмкӏэ отделым и унафэщӏым и къуэдзэ Аслъэныкъуэ Светланэ, Хьэбэз къуажэм и ӏэтащхьэ Туаршы Беслъэн сымэ езыхэм я ӏуэхущӏапӏэхэм къыбгъэдэкӏ щӏыхь, фӏыщӏэ тхылъхэр хуагъэфэщащ еджакӏуэхэм щӏэныгъэрэ гъэсэныгъэрэ яхэзылъхьа егъэджакӏуэхэм. Еджапӏэр къэзыуххэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзащ Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и отделым и унафэщӏ Даур Аня. Даур Аня и пщэ къралъхьа ӏуэху гуапэри игъэзэщӏащ. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иригъэкӏуэкӏа лъэпкъым и лӏакъуэ жыг зэхэгъэувэнымкӏэ дунейпсо зэпеуэм етӏуанэ увыпӏэр къыщызыхьа Кӏэмрыгу Имранрэ ар зыгъэхьэзыра егъэджакӏуэ Шэрджэс Расьятрэ щӏыхь тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ яхуигъэфэщащ. Адыгэбзэ Хасэм и лэжьыгъэм жыджэру хэт егъэджакӏуэ Жэмбэч Земфири щӏыхь тхылъкӏэ гулъытэ къыхуащӏащ. Апхуэдэурэ егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми фӏыщӏэ хуащӏа нэужь гуфӏэгъуэ зэӏущӏэм пащащ. Фӏэхъус гуапэ хьэщӏэхэм фыдохыр, ди еджапӏэбжэр фхузэӏудохыр. Дыщӏохъуэпс фэтхыну и хьэщӏагъэ, зыныфхудогъазэ фыкъеблагъэ. Зы дакъикъэ дэдмыгъэхуу, дэ дыдаӏуэу, дыгупсысэу, Хабзэ дахэр щыдмыгъэгъупщэу, гъуэгуанэшхуэ дытетащ, гугъуехь куэдым дыпхыкӏащ. Таурыхъым деж дыщыхьэщӏэу, пэщӏэдзэ классхэр етхьэкӏащ. Си цӏэр япэ дыдэ стхыфу, сыкъеджэжыфу мыбдеж зыщезгъэсащ. Тхьэм фигъэпсэу нобэ ди щӏэблэр, гъуэгу махуэ фытеухьэ, нобэ фагъэщӏари фагъэцӏыхуари хэвмыгъэкӏуадэу, Фи къэзылъхуа фи анэ-фядэхэр вгъэлъапӏэу мы гъащӏэм Алыхьым хуиту куэдрэ фтригъэт. Илъэс пщыкӏуз зи кӏыхьагъ школ гъуэгуанэр къакӏуауэ нобэ гъащӏэщӏэм лъэбакъуэ хэзычэ ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ языта, шыӏэныгъэрэ лъагъуныгъэрэ зыхэлъа егъэджакӏуэхэм гулъытэ нэс хуащӏа нэужь, псоми зэхэту сурэт зытрахащ. Мыпхуэдэ гуфӏэгъуэ дауэдапщэхэм хабзэу къыщрагъауэ уэзджынэм и пӏэкӏэ абы и теплъэр уэгум хуиту яутӏыпщащ сабиигъуэм зэрыпыкӏым и нэщэнэу. Иужьрей уэзджынэ, тезыуэ блэкӏам, техъуахъуэ къэкӏуэнум, гъащӏэщӏэм и гъуэгу гъэлъагъуэу щӏэблэм уэ къахуэзу. Мы ӏуэхугъуэ гуапэм и утыкур еджапӏэм и Ашэмэз къэфакӏуэ гупым адыгэ къафэкӏэ игъэдэхащ. Еджапӏэ пщӏантӏэм къэб ӏункӏыбзэкӏэ гъэбыдауэ щаухуа бжэр балигъ гъащӏэм лъэбакъуэ хэзычэ ныбжьыщӏэхэм къызэӏуахри, я дунейр зыгъэдахэ анэхэм бгъэдэувэжахэщ. Еджэнымкӏэ ехъулӏэныгъэ яӏэу, я гъэсэныгъэр щапхъэу ягъэлъагъуэу мы еджапӏэм щӏэса ныбжьыщӏэхэм мыбдеж иджыри я зы лъэужь дахэ къыщагъэнэным папщӏэ нэрыбгэ пщыкӏузым я зырызу мыӏэрысей жыгыщӏэ цӏыкӏухэр хасащ. Сохъуэхъу си сабийм и гъусэу нобэ къэзыух сабийхэр псорикӏ узыншагъэр яӏэу, гукъыдэжыр яӏэу, гъуэгу махуэ, гъуэгур нэхуу, хуиту Алыхьым иригъакӏуэхэ. Я гум илъхэр псоми Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Сысейм и мызакъуэу. Хэт еджакӏуи и зэман гуфӏэгъуэр нэсынэ. Тӏэ, сигури зэфӏэна. Сэ хуэдэу ныбжьыщӏэ цӏыкӏуу нобэ еджапӏэр къэзыуххэм сахъуэхъуну сыхуей. Зыхуейуэ хъуар яхузэфӏэкӏыну сыхуей сахъуэхъуну. Сыт уэ уи мурадхэр-тӏэ, экзамен сытхэр пта нэужь, сыт узэгупсысахэр, уи гъащӏэр зэптынур сыт хуэдэ ӏэщӏагъэра? Дохутыр ӏэнатӏэм зестыну сыхуей медицинэм. Махуэ зыбжанэ дэкӏмэ, мы ныбжьыщӏэхэм къапэщылъ зыуэ щыт къэрал экзаменхэр ятынущи, къэралым и еджапӏэ нэхъыщхьэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я студент хъунухэщ. Тхьэм я мурадхэр къадигъэхъу. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам къэралым и еджапӏэу итым щӏэс ебгъуанэ классхэм ятхащ къызэрапщытэж лэжьыгъэхэр. А ӏуэхугъуэр ипэ къитщ мы тхьэмахуэм щӏадза ОГЭ экзамен лӏэужьыгъуэм. Къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ Ботэщей курыт еджапӏэм щӏэс адрей нэхъ цӏыкӏухэмкӏэ иджыри къызэрыгуэкӏ еджэгъуэ махуэщ. Дерсхэр йокӏуэкӏ пщӏантӏэм, сабий зэрыхьзэрий дэтщ, ауэ еджапӏэм и зы къудамэр хухахащ нобэ обществознаниер зытхэмкӏэ. Мыбдеж щэхущ ебгъуанэ классым хэсхэр тӏууэ гуэшауэ контрольнэ лэжьыгъэр ятх. Ахэм ящыщщ ебгъуанэ классым фӏы дыдэу щеджэ Брат Владленэ. Сэ сыебгъуанэ классщ, зэрыфлъагъу, ауэ сыщӏэкӏыну зызгъэхьэзыркъым. Епщыкӏузанэр къэзухыну сыхуейщ. Аттестат плъыжькӏэ. Сэ сыхуейт сыхуеджэну, е журналистикэм зестыну сыхуейщ, е МВД сыткӏэ, апхуэдэ направлениекӏэ сыкӏуэнут. Курыт еджапӏэм щӏэс еджакӏуэ щитӏым щыщу нэрыбгэ пщыкӏуийм мы гъэм ебгъуанэ классыр къаух. Ахэращ нобэ зи щӏэныгъэ къэзыпщытэжыр. Ипэкӏэ зэрату щытамрэ нобэ зэратымрэ иӏэ зэщхьэщыкӏыныгъэхэм я гугъу къытхуищӏащ завуч Уэхъутэ Ленэ. Нэгъабэ елъытамэ, мы гъэм щӏэуэ контрольные работы жыхуиӏэр къыхагъэхьа, ауэ ОГЭ, основной государственный экзамен формэм хуэдэ къабзэ зэрекӏуэкӏыр, езы школ кӏуэцӏым де сабийхэм зыхуей предмету зы къыхахауэ, иныкъуэм биологие ятха, иныкъуэм обществознание ятх. Махуэ зытӏущ текӏын хуей, къахьахэр сабийхэм яцӏыхун щхьэкӏэ. Акӏэ мис русский языкрэ математикэрэ ар обязательно елъытэри, аттестат къахьын щхьэкӏэ. Тхьэмахуэ къихьэм щӏадзэнущи ятыну. Ебгъуанэ классхэм аттестат еттыну июнем и пэм. Ебгъуанэм куэд щӏэкӏыну жыпӏэрэ, Ленэ? Ебгъуанэм и ныкъуэр щӏэкӏыу и ныкъуэр къэнэнуи жаӏэ, къэнэнухэр нэхъ еджэу, акӏэ щӏэныгъэ ищхьэ зэзгъэгъуэтыну зыхуейуэ мурад зиӏэхэр къэнэнущ. Предмет зырызу контрольнэу къыхахахэр и кӏэм нэсауэ, мы тхьэмахуэм ебгъуанэ классхэм къапэщытщ ямытынкӏэ ӏэмал зимыӏэ есэпымрэ урысыбзэмрэ я экзаменитӏыр. Ахэр еджапӏэр къэзыуххэм ят ЕГЭ-м ещхьщ. Нобэ ягъэтӏылъа щӏэныгъэр пщэдей сэбэп къахуэхъужынущ. Ар еджэгъуэ илъэсым и кӏыхьагъым егъэджакӏуэхэм зэпымыууэ зи гугъу ящӏ ӏуэхугъуэщ. Аращи, иджы ебгъуанэ классхэм хэсхэм къапоплъэр адрей экзаменитӏыр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бжьэхъуныр ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэхэм къадекӏуэкӏ лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм ящыщ зыщ. Нобэр къыздэсым а псэущхьэ гъэщӏэгъуэнхэр зэрахуэу, я щӏэныгъэр хагъахъуэу къокӏуэкӏхэр. Ди лъэпкъэгъу нэхъыжьыфӏ Къэбардэ Хьэсин ар ӏэщӏагъэ зэрыхуэхъуамрэ и бжьэхэр гъэ къызэрытехьамрэ къыщыдоӏуатэр къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Илъэс плӏыщӏым ноблагъэр Али-Бэрдыкъуэдэс Къэбардэ Хьэсин бжьэхэм зэрахэтрэ. Ахэр гъэщӏэгъуэн защӏэуи зэхэлъу ебж. Нобэр къыздэсым щӏэныгъэми нэгъэсауэ къимыхутэфа мы псэущхьэ цӏыкӏухэм махуэ къэси щӏэ гуэр яделъагъу, ауэ хуомыгъэщӏагъуэр ахэм еш зэрамыщӏэрщ. Бжьэм хуэдэу мэлажьэ жыхуиӏэ жиӏэгъуэри аращ цӏыхубэм щӏаӏурылъыр. Уащыхэткӏэ, абы я щэн-хьэлми уосэр, жеӏэр бжьахъуэм, задэпщӏурэ лъэпсынщӏэуи уи гъащӏэр ибохьэкӏ. Абы зыщӏестари си узыншагъэрат. Бронхит хьэлъэ сиӏэти, сыт сымыщӏэми хъутэкъым. Зэхэсхщ аби бжьэм зептмэ нэхъыфӏ хъуну, жари. Пэжу зестщ аби, илъэс зытӏущкӏэ сиӏэ, симыӏэ жоуэ кӏуэдыжащ. Ди щӏыпӏэхэм куэду зэрахуэ карпатскэ бжьэ лъэпкъыр. Хьэсин зэи имыхъуэжауэ иӏэр кавказскэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ лъэпкъыгъуэращ. Ар я щэн-хьэлкӏэ мыбдеж щыпсэу цӏыхухэм япэгъунэгъущ, щӏымахуэр тыншу ирах, я бжьэпщхэри лъэщщ. Кавказскэм и хоботокыр, цветокым зэриӏэбэр, нектар къызэрыришыр нэхъ кӏыхьщ. Адрей бжьэхэм къахуэмыщтэр кавказскэм къещтэ. Илъэс блэкӏар уэгъуурэ екӏуэкӏащ. Бжьэхэми фо щӏагъуэ къахьакъым. Бжьэматэ пщӏищым фо флягибгъум нэс щӏихуу щытамэ, флягитӏ къудейщ щӏихуфар. Зи бжьэматэхэр лэжьыгъэр здэкуэд губгъуэхэм къыщезышэкӏхэр тӏои щэи фо щӏаху, ауэ Хьэсин и фо щӏихугъуэ зэманыр гъэмахуэку мазэрщ. Ахэр унэм дэту щыщыткӏэ, къахьа псори къаӏипхкъым, щӏымахуэм зэрыщӏэкӏыни къахудыбонэр. Мы джабэшхуэм къыкӏэрахышхуэ щымыӏэ, и щхьэм докӏхэр. Ауэ щыуэгъум дей гугъу йохьхэр. Мис мо Бэчыбий псыхъуэмкӏэ гъунэгъуу щысхэр абы макӏуэри я бжьэхэр абы нэхъыфӏу мэлажьэ. Жыгхэм. Щыгъагъэкӏэ куэду лъэкъухьра къыпахыр. Лъэкъухьыр-тӏэ бжьэ шырым ирагъэшх, ячейкэхэм иралъхьэ, ягъэтэмэмыжри, бжьэр кърашыхукӏэ ар яшхыурэ щытщ. Лъэкъухьыр иджыпсту гъатхэм гъэгъапӏэм дей хуабжьу уэру къахьхэр. Ну абы къыдэкӏуэу-тӏэ фоуи къахьыр. Иджы хьэкъыршыжь исти, мес гъагъэу щӏадзэхэри. Мис мы одуванчикыр мы пщӏантӏэм дэзу дэта, мес уже мис тхъуахэр фолъагъу. Апщыгъуэм емытӏысэхыу лажьэт бжьэр. Бжьэхэм фор сыт хуэдэ гъэгъами къыхах. И ӏэфӏагъри и къуатри аращ зэлъытар. Уеблэмэ мы жыг хадэ лъабжьэм къыщыкӏ чыпсанэ дэгухэри ириупщӏыкӏкъым бжьахъуэм. Абы куэду бжьэ цӏыкӏухэр зэрытетӏысхьэм гу лъитащи. Мис мы теяхэр шыр кърашхэр. Ахэр къикӏыу лэжьэн хуейхэщ. Иджы мис мыр рамэфӏщ. Шыркӏэ псоми, псоми рамэр зэщӏещтэ жыпӏэ хъуну. Мис мы нэхъ ину яхэсхэр, бжьапцӏэ жыхуиӏэхэра, мыбы шэрэз яӏэкъым. Къоуэнукъым мыхэр. Адрейхэр бжьэ лэжьакӏуэхэра, лъэкъухьти, фоти къэзыхьхэр. Дапщэ дэс-тӏэ? Уей, мин бжыгъэ дэсщ. Мис мыр лъэкъухь хэзыкъэмынэ, мис мы пӏийуэ хэтыр плъагъурэ? Ар иджы маткэщӏэ кърашыну. Жьы хъуащи, зэрахъуэкӏ. Ну, илъэситӏ, илъэсищ нэхъыбэ зыхагъэскъым маткэжьыр. Псыр псэхэлъхьэжщ жыхуиӏэр бжьэхэми къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ. Ахэм зэпымыууэ даӏыгъщ псы къабзэри, шыгъу мащӏэ зыхэлъри. Узыфэ къеуалӏэхэм уазэрыпэщӏэт ӏуэхугъуэхэр епщӏылӏэу зыхуей хуэбгъэза нэужь, бжьэхэм лейуэ уахэмыӏэбэмэ нэхъыфӏщ, жеӏэр бжьахъуэм. Рамэщӏэ, псы къабзэ, махуэ дыгъэл. А тӏэкӏурщ зыхуейр бжьэ цӏыкӏухэр уи фо матэхэм из хъун папщӏэ. Ещэр Муминат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэбэт кӏуам Черкесск дэт юбилейнэ спорт уардэунэм деж ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэмкӏэ зэныбжьэгъуныгъэм и кубокым зыщӏэбэна урысейпсо зэпеуэхэр щызэхэтащ. Ар спортым и мастерхэу игъуэнэмысу дунейм ехыжа зэныбжьэгъуитӏ Шыбзыхъуэ Тимуррэ Сэкий Мухътаррэ я фэеплъ зэхьэзэхуэт. Гуфӏэгъуэ хэӏэтыкӏам хэту гъуэгу махуэ трагъэхьащ бэнакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр, минитӏрэ плӏы минитӏрэ хым, итӏанэ минитӏрэ хы минитӏрэ и гъэхэм щӏэблэ къалъхуа нэхъыщӏэхэрщ зэпеуэм хэтахэр. Алэрыбгъум щытепщэхэр щхьэзакъуэ мыхъуу гуп-гупурэ зэрызэхуэзар, район-районкӏэрэ зэныкъуэкъуахэщ. Хьэщӏэу щыӏар зы гупырщ, ари Минвод къикӏахэращ. Мы турнирым и пщэрылъ нэхъыщхьэу къыхуалъытар фэеплъым къыщинэмыщӏыжауэ ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэр щӏэблэм яхэпщэнырщ, лъэпкъыбэ Урысейм и щӏэблэ къэтэджыр зэныбжьэгъуныгъэм нэхъри хэшэнырщ, щӏэблэ узыншэ гъэсэнырщ, алэрыбгъум тетахэм зэхуагъэкӏуатэ лъэпкъ щымыӏэу ерыщыгъэ укъуэдиякӏэ утыкум итахэщ, бэнакӏуэ гуп псори зэӏущӏахэщ дагъэху щымыӏэу, абдеж къыщагъэлъэгъуахэм япкъ иткӏэрэ зэӏэпах кубокыр яхьащ Нэгъуей районым и гуп узэщӏам. Етӏуанэ хъуащ Зеленчук районым, ещанэ увыпӏэм къыщыхутащ Абазэ районым я лӏыкӏуэхэр. Япэ увыпӏэр ягъэгуфӏащ минищэкӏэ, етӏуанэр минтхущӏкӏэ, ещанэр 1020кӏэ. Псом хуэмыдэу фӏыщӏэшхуэ хуащӏащ Шыбзыхъуэ зэкъуэшхэу апхуэдэ зэщӏэкъуауэ зэхьэзэхуэ къызэзыгъэпэщахэм. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, фыкӏэ.